da Corinthians. Come prosciutto da Corinthians. Ora, non c'è idea, non c'è idea. Thank you.
Thank you.
do vinho, não tem nem Bravo.
Moça! Zeznio se. Thank you.
Eu não sei se a Tini vai colocar, mas eu acho que a Tini vai colocar. Thank you.
Pardon,
Thank you.
Ma chi metta di spiego?